Horas mana boro Oras tulang oras. Batak raja dohamu. Ido raja do kita saluhna. Raja dohita saluhna. Ido artinya kan? Ido. Dan raja Batak kina beda. Beda Batak raja, Batak dohita raja. saluhna. Asedok batak raja tom mulu tubuh dihalak kita sada anak marsanga anak ni raja. Tubuh boru na gabe paulea boru ni raja. Saluhna do kita batak raja. Dangadong tubuhan anak dia tu banin. Baik dah. Ido. Jadi Raja. soalnya mana? Awan nama hukum mau. Iya. Molo ibarat non mungkin lain na maboto masalah ada terutama ibarhata persinabul dok persinabul dia nama hukum matulah boa sedang olo do belai persi saud persaud nagabe Raja di Pajolo na tulang. raja di Bajulu bola dong masa. Oh, ido to. Jadi paturan lain yang dulu iba pengen du belajar asal namun tusan Oh, Ada memang batas. pas di tulang mungkin songono datang tulang. Jadi kurang do kurang do manukuni. Didokon bahasa sedang diulah marhata naikoni me sosok marhata ina. Jadi songono do. Ido na tua iko parjolo do di siat hata asa di siat piso. Iko parjolo do ibagabi asa manggabi. Turema iba didok na tua hagabeo hamorawan hasangapon. Ido talului di halak kita. Molo hita narikot diadati. Jadi songonot donai. Molo songon raja na di Pajolo ikon nonggabe may mana marumah tangga. Ipe na kosya nada, asigoy mangulahon nada. Jadi songon na pasobulong do penuan. Tung nasoboy maaw mangulahon nada. Molo tungpe nagabe marhata au diulaw nekon adong mamanguluhon. Songon na marga siboro adong mano ang bere namin namuli. Ala ni kon parjolo do bapakku manguluhon nada ti baru adong do di sosongon lem na naman do hatana. Baru sa mga naman do hataku, molo ni torado manguluhon uduran imasalah. Ida sa didok na tua unang sailean uluni horbo tu dana ina nala pramememon na do inna. Tersongon ini, habeda dana nakani tang iboto. Uluni horbo nakani nga perjabaran do. Dang ibote mana di parmemean. Suang ini dari parada toni. Dang dia lotta, budang dunuaing di bahay ni mana alang iboto songo dada na poso rata itoriuduhon kuduran. Sipata. Boleh mana man do hata diulo ni alay adong na manguluhon. Didok marong mangulo songron. Mulai ate manungaro hami di son. Jala di pertikilon didok na manguluhon mahatan. Mula adong penak ko na duri-duri bay maanang sote hatam songon tadda di horong. Inauli. Nauli de. Jala molo songon na marhataon ikon nang siap do sudi. Ikon perbaul-baul na bolon. Molo songon na no antang namalo. Jala dia dati pinang arong namalo. Dang adong na tamat. Alay molo na ulo marsiajar na gil-gil mananginangi na ulo bakol makatahon iboy. Jala mo lihat orang kebutuhan. Songo padoknya kanongan idok ko na martalenta. Mo lihat di tuan, wala so di talenta. Jala di talenta ugunahan mo peringgato na dati. Na songaralo mulo-mulo ni Tuhan. Ido na. Jadi atar godang do songo notong godang do madokon marhata mo hamang di Jakarta. Go hepeng siani inna. I-comment TikTok udah nih. Jadi semua sipata maralo do tua wale huwai mesti kermekke. No. Boy pe au hadua dung mangoli Roma dong atubuku abang adong lauta. Songon didok nena tua-tua tinali uli kuling tados tu holi-holi molo hahana mahape na marulang anggina nagabe panapoli. Suang somoni molo anggina nagabe marulang hahana panapoli. Di partikiano na bang las ni rohanami adong roho nagabe parsa di raja na di Pajolo di ulotai gabe homa no songo parhatata inna. Nalaw mangalusi si susuku ni ulat tena. Nauli ujalo de. Alay mo ha ujalo nakkaningani sana baenao ulah mo marhitiadan. Dangalani si gumisi alay di babayanan ni ada tido nasa sitong na. Contoh somonon. Godang do tarlungo bima di parsirahan. Holandi loko parato sayu daun omada mangin jang 10 juta lah sohana mula. Alay ba permulaan anak kaningan adong dolos kan suatu takasan di pasar udah sida basubuas nasida Ilyas songon ne agak tani Cinai. Alay habis di kode juga mau
minum bir mo di luari maru masa mula bujabu bukan ada perkata sasitong na sokoni mula marano pembagas na molo hita nang patureo nada mula marano pembagas songo dia hadeng ganon ni uloni tarida uli ni uloni tarida rubono ta uli na itu tong ani bagas na molo roma no donga tubuku mole ate ma abang om mani hoina ile kebeng 10 juta ngai patureo be ulot taina alai di jalak ko buti di amplop si patang majala okko taralang uhuma jodel lang atak ido na mo biari dang na swarga dia mate tumpe dang gatung be ulok di dapur di dia ni dang tarjalo awi mabiar doa di uhum jadi alai molo sa sitong na songot jambar ni parhata mudak sitong ni ulao di bae maon ditadok boras tadok ibae ma boras ibae tolong digijang ni ibae mana perhatian doh ringgi sitio soal mai tadokon na kaning dibuat nasida mo dibuat ma boras harbue pir harbue sakti madingi sakti matogu boras to di madingi pir to di matogu kanido ang gia tu hatta na mangaramoti di batana mamasu-masu dung dibuat no kujo baru adong do di sinapura tiar panggabiat tiar parhorasan baru na kaning ringgi sitio soal tio ini sumur kejang ni bodar saya totong si kejabo berjala tutoro na makapinokpan sah may beritongan ni bagas Roma ina tasori pada om mainang songon sangapu dibayar dengan tubutan akan nong pature ulao ahai om mainang tadokon buat mainang boras harbue piri lopa may dohot tolori asadong lawan langot adong dodi gijang ni inang napuratia ri inang hajud may ido inang solom aku siatu pan ni inat tasori pada solom dia mata raja si basida panai di si paula osaloja di bibir rota ina di tolonan do yang kota bona napura do dito bade padang bode akola asiro hanya mata nomor tu di mata pajupang pada ako di takas silas nimo ayo kan asa napura taro ranking bersirang koman berada be pada do to di tamasi gom-goman ido na karin na di pasaha na tu mana atu mainan molo na inan te mangan lang nauli molo na amat te be boy kan ido baru adong do digijang ni ringgi sitio suara inang si palas rohani dana si pago komasari mataraja si paune oni nata sori pada mbak menang itu hajutmu molo adong iring ni raham naneng situ horom inang pak kemen dusi puli atau inang adong tandok nakali pauli menang hujang ni lamari molo adong anon nakaulan ulan nadinggan neng siado patta terlumobi mai lawan nangali anak kapaso-paso ita nalo majujung tandok mabakengan ni boras pirmu om manakaning si uli ada kata nauli ala ni sigai maulina jadi monotung penakaning marhata di masa udong tu kumatua nakaning so jabar mulaku paula kona nakaning mula ay sigurang salah ita sedangkan pature jabu tukang tapaula dong Basa ada tadi pature so masada marhata nang baga tapaula orang ada di materi tadi 10 juta kalah samani si patang mari ada tido na tawa ada to na dito na sada di baga sadari itu kita dung tu pano nak kaning suluhuk na di batu pay mana baru asa mula di mana wasa nagabe ta harapon so sa materi so na par pinotakot si patang mabenok gabe sa materi si patang yan lang huma alay marhite na din kan nahuli hubay benon itu do sa dadala pasu-pasu na marhite si jaman di tangak sino do pinahaku gabe na nila porse ada dang marama tutuhani ada batahi jadi ido nak kaningan molo na tumpe di lean akar ngatubu kana kaning nyo maamang so hubuk ka mari jabi bukan atau sori pada orang 5.000 perak atau apa amang sori pada amang sori juluin na silas ni rohani ito ngatubute halas sumayna hita ay nang siulah hunada dang taparsita mamora alay taparsita mamora ido nak kaning hasa gabeon hamoram hasa ngapo dang arong anak kita mata mo duduri na puso dulung dope na arong hamoram ale mamora gudang mamora ima ale gabi may mana marhasa hota hamoram ima anak ko dohor hasa ngapo dung magudang mamarpahok gudon sanga may mana benak kapinoparna saur may mana sa una madua ima na kaning hagabion hasa ngapo jadi teulah do beda na kaning molo so ngana sendiri tampil taro tokku mangulahoni molo ala ditawar menamar dohon tulapa dan ada batahi nauli na dingkani
nalao si paninggano molo tu pero pangatuju di nalao paninggano molo tu umpe ape lobi di ben nasida songon na hoparsita molo tu umpe lobi songon na dirohakku belga di ben nasida silas dirohana ado dulu bature songon ada molo songon ni halas songon ditanya aku main anggia sinur pinana sida gawe na nula nasida tujulan tu anggiat mamora nasida mamulatano mamora na mangomong ng martiga-tiga matangiya ikut tu sino nak kaning molo ada batai jadi iro kesimpulan na tulang maka nak dak kuboy dope molo songon na sos gabe dope gabe parsau di laut mana raja nabi najur berarti mah jelas sekali berarti bolo masa ulang pamuli bolu marang na ulang pamulian marang na ulang duk niroha duk las niroha bolo isi peneng raja parhata neko colo gabe marang na pasinaru marang na pasinaru ikut jolo gabe do gimana ibadah babe samu terus ikon naniala adat do raja parhata jalan ditaruh doh jalan ditaruhum mam sedo doh ido sasitong ibarat tersongon setukar manukan hijau iya niala don dengan pakai adat iya baru sim jagon madinggas di ditaruh di mana ini cepat ini macam barang jalan jago na di paturin itu kampe dingkat do pas atau punya sidang berjago maulan salah nak kaning sada tukang Roma tu jauta nalaman kami bagasta talea do nasida tumpe manok tiap asa tiar hamuna pature ture bagas namion dauma akamara saya totong ma gogo na saya tuhata pakiamuna nalao pature bagas namion asa uli jala une haduan nalao bagas nami nagabe inganan namion marhasonangan nalo paso-pason ni Tuhan ni basa una sida las marohamuna sidoma kamar hampa trio cuma bagas namion ni oh iya jadi kalau ulang tersongon manuk hijau pekotong do tong niala pakai adat ditaruh mamze marada mare di salu baru raja parhata di persinaru iya tong do ikon ala pakai adat dohok ditaruh mamze iya mardomakan itu kan iya oh nah jadi nah mengerti bahwa bagi Sony mungkin aku mengerti do di penjelasan nilai si Boro jadi akadoma penon mungkin lebih mengerti alam menosong raja panel parhati mana soto na pangulia anak mak dong tubuhku dia tang nasi dah tumpe ala di situasi do kondisi nang sah ma ada mama ngalai hotelnya pokok di pertikian nong Roma ho di siapa ngala sisa dalas ni roha do hita anakku do anakmu inna ho do aw do ho inna ngalas roha di singa roha alai mono tumpe mula kasih tong bagas nasi dah unang songo mula ni otangan ima harus ada unang ketarhono di marhitia dan ikon adong don akan songo tua ni doni tari do hinauli ni adati bualang butongan ni bagas niga ira kan sah mani ibatua terpasu-pasu meba manu pa amata na martua de bata digabe masa dohut nak kasih zaman di tangan niba dia be bangalakan totong mani ko siya pasu-pasu diramoti ka ido mo ada bata jadi sama tukang makaningan wah satu tukang saja tak ulah dingkan nong taga jadi na sida nong tahata ini sadia alai rona kan so raja parhata so tahata ini sida kolong namar siya ulong ado bisa datang wasa mula na sidang dingkan jada wasa barani imana mula dang di jalo ada na barani mana mula utama ni bagas na berarti parhata nama lo marhata-hata dang di boto ada na lo taran lang songona tu lang dang masuk boto martagani dang masuk boto masudi alala ni ada kula ho kulang do ay para dato masa-masa na masa adong ma setabi bagas tahun adong mana sorma tu langsung dipita nasi dia bordang na HP takas do huboto ido sa dido na tua amang padde nami padde hina holongan batara guru mudul batara guru pada kota sisa datahin hamu sisa dauluan naso ada tu dosa perborsi nama ada do hamang si tahu si patugu pangomoan mau lo kita habi baru mading-ding
Anggiat tubuh di hitawan holong na marsi holongan, ima holong na siya Tuhan. Boha ado nang kanik sa tahi sa uluan si sa tahi sa uluan na suara tu dosa na Tuhan sudah. Si sa tahi na alai persatuan nasida marhite boras sakti dalat tamar sada tahi nang dipasahat nasida. Peluk ko may sida garing na kaningan ale takas do hubo to ada ne. Nang pintarot to. Upasok. Marsuli mau si dang mungkin si batang do majar pasahatan mo da tuni. Si batang alaw na niyo tang si raja na sinare. Si batang ala ikot takas may tamangan tu si mono tumpe onak kaboda do na huhatang no dang mangkarang. Jala di piga-piga dua ngamas sambudelan. Jala do na masa dulu terlebih masuk kita. Nabi nukani do putas jolo-jolo tu ngauli sudi. Saha do nakaning harboy sakti ku parmusi. Dosa harboy sakti dia mani dokon. Jalo hamu amang harboy sakti. Songod dalam nami mamita na uli mamita na ringgat tu hamu. Di jalo nasi harboy sakti atau ngamang. Dibuat sige do betu kondisoko. Dan salah kami manisi asa takas kami mabot. Dia do lak nasi bobono muna tu hami. Dia do na. Dia mahatana jalan dia na didokna. Takasu jo purba takasan uju akola. Asa tu makas na hita maduma parjolo takas hita marsada roha. Dia do nang si pangido muna si do hono muna. Manang si leono muna tu hami. Takas man ditangi si pariam ni pio di bagasang roha. Dia mana naik si leono ta. Patakas raja disebut nami mah. Ida do raja ni parmusi, manang pargos nakan. Pargorsi manang upade dah. Ngolarong sada udah. Terlalu besar maju sama pargorsi mana soalnya. Roma hasukuta. Mauleante masukum batutu sukum munayam. Sukum munay itu tu nang parjolo do sorma tu ada inang nayolong yam. Ngono tu beda ina. Nang parjolo do sorma tu ada nang parjolo nang nayolong yam. Mada ko Tuhan. Marhite iya mang naing ma. Benon nami ada nauli. Taringo tu siapa tahu ada persorma kan tidak mangon. Marhite uning-uning ammi amang. Natu do kamu mengalulu kamata nomor 2 di bata. Nah isi sada tahi wa ita si sada roha. Nalapa morhato natu taname marhite ada siapa tahu. Ido amang bawana ido nang nanidok na. Song-songoni iman ang hata. Atau ngamang nung ngatak kasu jua purba nung ngatak kasu jua korak. Nung ngatak kasu marbuah tekas mahita marsada roha. Di barita mona itu tuh nang parjolo sama tu ada tu. Di bartikianope di tornahame majo. Songo si leono. Iha tahu manak kaling hatani pinggan pasu pinggan nahok di bulan na. Hok ma dihita panggabian hok ma parorasa. Manusia marisi harus pir. Pirma poki baru pacaloma. Pirma tau dita lucu-lucu nang paromoan. Ima boras 1.000. Maribur di anak kamu dan ditengi na tuan maribur di bawah situ. Kapan nak hita? Baru arong debat tiara mahamu dalam muna 7 tiara dalam muna 7 ay. Dulu kamu apa bagan arong aku tahu ada kok latio. Kan itu. Nah, baru arong nakaning dok mampa sana. Asa gajah tio ini sumur gajahnya ini bodoh. Totong mau dibunuh na tuto si gajah ngamur jala tutor nama kapinopan. Arong do di pasar tamu nakaningan di sore isti itu suara. Si palas roha di dana. Si bago masari na mantara si kaulian ni nagta sore pada. Sayang giyak matutu, mamasuk-masuk mata nomor 2 di bata. Diramoti hamu dipudian di natutu saluhukna. Baru dok mata asa binangan di siok dipinokan di tanah rumah. Tu sangkar do pori tulu bang satua. Sinur na binahan gabi na nula muna. Ibu rumah gorang baradana so menulu sepora-pora. Dia kan nama tua tu pengging na sol matua. Horas-horas perdalan-dalan di pas-pas na taring di hutan. Di bali ya pe hamu marah-marah di hutan hirap pala magua. Pistar-pistar parsikora mangomong kabar 3-3. Dosa nakaning atau ngamang. So di pangiduan mula nakaning tuhami raja ni pande. Nanay marhitung di mandang mo dalat tamar satay dito mata namar 2 de bata. Raja nami raja ni panuturi. Nolo marguru do amang no dictionary nagami mangajar-ajari. Nani dok muna yamang nadingkam maulon parpistaro na maluman iti diara parpistahan ang doho ditolonan. Saluhuna di komuni ingkam maniulon. Atau ngamang asa tiroy hamuma jala ajari hamuma raja ni asubutota mabay tangan namar sobat wa mata namar 2 de bata marhite tangian no ere di bagasar roha jala takas jala gomos pangiluan nami dipakuling ni uning-uningan nami asa unang jo hamuda mangudo hot mah hamuningan muna jala martangian mah di bagasar roha muna marhite tangan mar sobat
nyo asuda masuk si pitu godang dung nakaring si pitu godang mau lihat ya mang anggiat matututangi amat tanah martua de bata dinama buka ulau teh dari pertikian anggiat mak dinama nongai saat udah mengunjungi saya tong Tuhan amat tanah martua de bata nama ngaramoti itu ulau to atong di pertikian ope amang juhamu masongon mahopku pangguarap dina tua nano mencak pun harus pipiro poros ma harus pipiro nak kaningan korason ma amang dilihat muna tu poros atau memakai pasal time kamu nama minta dulu godang baru sabu ya sudah nakaring majalu alu wa mata nama tu riba baru alu tusahana do tawonaran ni muka alu wa mata raja ina tasoriba dan nalit nalu dungi pe baru nakaring godang mula-mula sobat dia amma tuan alaina sidan nom sisa datahi sisa doluan doho asutan tentang songoni raja ni parkosi ido sarokon dungi sinak kaninga asaha masih buruk songko di pihak horas mah hamu nasut songoni hami par musikuna nasinare pademona nasinare ido nak kaninga disi jadi naum sadatahi molodang lebih di basadatahi di bitana sida botang na jalo kubo to dan pasal sida seolo mamar jogein songoni kubo to dua ada setem cuma kau nama orang kulah orang godang do ulan lauli ulan nading dan nalolan tadi pasu-pasuna marhitai dalam itu amang saya pasu-pasuna itu ngahu bawa to mana lain ngahu bawa to sare udah ono kudang pirtar tok ngono sama pribadi maka ada kulah oni jadi song-song ini nak karena marhati itu molodang do marhitai ada to di mana mula tu seolah udah raja parsal alai ngalodung do di utang sadawi do ngatubu sodong dipikir kamu si rumi si juga alai takas baik kamu permula kuliah tibu itu asa au gabe raja parsab di laut manang raja na di bajolo di laut manang na gabe songon gabe raja pangalusi di laut molo na siya paran molo si perburna kalian itu asa songon raja panis ai do asu dan si pature ulah dung ture sudah ulah si marana bahkan Allah dah orang kasunda bisi jolo di budak-budak nak di pengantin nomor 10. Ini sudah pang anggo anak penani nom pengantin na dua di pasu-pasu hula-hula di tang hula-hula di ulus. Alai molo kita di bersogoknya. Tak budaya datang enak tu. Nung di salong orang kan tarapot tamatan ule-ule. Nung kana kan nak tari di salong tan ule-ule buti begini bakon. Aku bangun bekas orang tapak kok kuna sih. Anggi rumah tangga na dinggan na sida, rumah tangga si tilu. Rokat na gabi na kani rokat na horas. Tuwa na tuwa pun. Tuwa na na marsanga baru na gabi pangulaya. Jala totong adi ramot itu kan. Horas may ita sa lupa. Ida ba tulang. Jadi tadi medyo ringkasan na tulang makana mono parhata iko parjolo di siya hata asa di siya iso. Song-song ni ro tarfong kupaguri. Dakya baguri to rin cicanya orang do medyo terus di pasar marhite hata puasa hata. Berarti moroma sampai ulang di tengah-tengah ni kilokat mana na pagibur pangulian mana na ulang duk nirowa duk las nirowa ikut dianak ada do si rasis nagabe si pajulon jadi saya udah ikut taruh di mana musik madongan ada dan kita ruang marhite grek no tak si do alpar jauh marhite ada di mesin kaningan nadong ring situ suara doho tolor doho deban doho bahba di sini ada do arkinus ada martin ipasah om amang songon hamolete onami jakom monamang songon ada nungature ulah tei pature ho amang jelas sangat ulah nami ulah tei amang ulah muda ulah ko naon mangalap pasu-pasu pardong saripon na kota na tuari jala takas do tapasaha ada na tula-ula nunga tuture di bekko amang jalo mo namang jelas di rohana oti penanilan na yon amang sebalgama pinasuna si titi cigopa kolang-kolang pangaraho na oti susadia beon saya matari batama mana be pasu jadi natawo na batagi nagabiaha asa gabi roka na po sa nagsiru ada bata na wala mangudahon na marsiwa masama marsiwa ragam na
Beda-beda sih. Arong nasono. Oh lo, Jadi dah arong na tamat sebenarnya. jangan orang datang. Memang Jadi soalnya intina tetap do parhata ipe do pasinaru. Tong do ikon alapon Mari dia. makiti adat dong saya udah tong do taruh hono di mana makiti adat. Iya. Di mana nggak jelas penjelasan nilai tasong parhata pasinaru. Kotong do alapon Mari dia. makiti adat. Iya. Latih malaya Malah ada tulang, malah ada. sehat malaya terus. Saya tidak terima. Oras malaya. Orang